Bankada CNRT hili dalan sai husi sala plenária, molok atu halo votasaun ba Orsamentu Jerál Estadu tinan 2021 iha jeneralidade. Prezidente Bankada CNRT, Duarte Nunes, ba jornalista sira iha Parlamentu kuarta ne'e esplika desizaun ne'ebé sira hola sai husi sala plenária, tanba haree katak orsamentu ne'e la merese atu aprezenta. Partisipa ativamente ne'e la iha ona, anu ne'e deklaru ona katak sira la partisipa iha. Ami bele iha Parlamentu, ami bele iha bankada, ami bele iha laran mós, akompaña. Mas ne'e ami-nia direitu, mas atu hola desizaun mak lae. Signifika sei la vota iha? La vota, ami sei la vota, ami deklaru ona sei la vota. Ba hotu-hotu kedas ka, ba to'o fin, to'o fin, to'o fin. Nia dehan ho situasaun ne'ebé sira haree, sira mós dúvida osan ne'e atu halo saida. Nune'e mós vise bankada CNRT Patrocínio Fernandes katak, razaun fundamentál la envolve iha desizaun orsamentu ne'e, maka bankada governu rasik deteta proposta Orsamentu Jerál Estadu tinan 2021 ne'e inkonstitusionál. Hodi la envolve iha hola desizaun orsamentu ne'e, maka ita-boot sira akompaña rasik katak meza komisaun A ne'e, ne'e bankada governu maka lidera. Oke. Bankada governu nian rasik maka deteta katak proposta Orçamento Geral do Estado 2021 ne'e é inkonstitusionál. Sira rasik mak deteta ida-ne'e, no tama ba iha relatóriu paresér. Ne'e maka mós razaun ida ba ami hodi labele partisipa iha hola desizaun ba Orsamentu Jerál do Estadu. Domingas Soares, Guilhermina Franco, STL News.